Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususan ya Allah, khususan lagi yaitu Habib Ismit Al-Hinduan nang sekarang berada di Rumah Sakit Sakura. Mudahan sembuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan mudah-mudahan keluarga-keluarga kita yang sakit-sakit sehat semua. Dan kabul hajat kita berataan, khususan para penyumbang-penyumbang, mudahan Allah Ta'ala kabulkan hajat sidin, dibalaskan ganda berjuta-juta ganda dengan berkat Sayyidina Muhammad, berkat suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Yang ulun muliakan para habaib seberataan, khususan Habib Muhdar Al-Attas, juga Habib Muhammad Assegaf, Habib Umar Assegaf, Habib Umar Al-Idrus dari Bengalon, Habib Mustafa Al-Kab, Habib Haye Rifatul Hasani, dan Habib nih dari mana, Habib? Dari Makassar, Habib siapa ngaran pian? Abdurrahman Mahdali, Al-Mahdali, dan banyak habib yang di sini. Kemudian para ulama, para guru-guru sekalian, guru Pink dan guru yang lain-lainnya. Ini ampih Pink, guru Black, hija hirang, dan seberataan jamaah majlis taklim yang sama-sama dimuliakan Allah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam ini dikumpulkan Allah di tempat ini dalam acara rutin kita, pembacaan salawat kepada Nabi. Mudah-mudahan hajat-hajat pian, hajat-hajat habaib, hajat semua Allah Ta'ala kabulkan. Dan mudahan kita semua panjang umur, sehat badan, kabul segala hajat, dan kita jangan sampai Allah Ta'ala memisahkan kita kepada junjungan kita Nabi Muhammad di dunia, lebih-lebih lagi di yaumil qiyamah. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Sebelum meneruskan pembacaan ini, ulun memberitahu pemberitahuan bersifat umum dan undangan, siapa yang hendak hadir hari Selasa, Selasa ini nih, tanggal 1, isuk Senin, imbahnya Selasa. Nah, di sini habis juhur, insya Allah bubuhan Sekumpul datang, kurang lebih 25 orang. Jadi habis juhur bamulutan di sini, kemudian batahlil, kemudian imbah isanya kena wadah guru Ahmad Zaini di Loh Bahu kan, Loh Bahu lah, Loh Bahu. Bawahnya nih Loh apa ngarannya kada tahu. Nah, di Loh Bahu. Jadi kita hari Senin, hari Selasa habis juhur. Jadi sambil menunggu mungkin pukul 1, pukul 2 tuh. Nah, itu. Jadi mudah-mudahan kawa kena hadir hari Selasa. Insya Allah kita makanan masing-masing. Artinya kada disuapi, Bib ai. Nah, itu. Itu bersifat pemberitahuan. Jadi pang kada diundang, jadi diundang berataan. Kita mengumpuli anu bubuhan itu anak angkat guru berataan, guru Sekumpul, bubuhan Sekumpul datang ke sini, alhamdulillah kita mendapat suatu kehormatan, dan sidin sebagian ada yang datang sudah isuk, isuk datang dan salah, dan selamat buhannya datang ke sini dan pulangnya menghadiri di wadah kita dan di wadah guru Zaini, di mana tuh, di Loh Buah tadi, Loh Bahu tadi. Nah, itu masalahnya. Nah. Lalu hadirin sekalian berbahagia lah. Mungkin jalan nang umum ini dipakai pulang hari Selasa tuh. Jadi mudah-mudahan masyarakat paham, kawa memberikan kesempatan, karena jalan umum ini artinya bukan menguasai jalan ini, tapi untuk dipakai seminggu sekali aja. Setelah itu terserah bubuhannya handak hari-hari ke makai di bapak. Nyampun Nabi jua berataan ini. Jadi kita jadi malam Senin, malam Selasa, Selasa kena ente. Ente, dan barokahnya. Karena berkat maulid, alhamdulillah jalan babagus. Ya kalo, jembatan babagus, lampu batarang, berkat siapanya tuh, ampun Nabi berataan. Barakat Rasulullah semua. Jadi kalau orang ingat jua Rasulullah akan diberkahi. Kenapa jar jadi si Bilal, begitu orang mendengar suara Bilal, imbah mendengar suara Bilal, orang kampung jadi keingatan jua Rasulullah waktu itu. Sedangkan Rasulullah sudah meninggal, kan sambung mana sidin tadi nih. Sayyidina Bilal, Bilal, bang muadzin, ngaran sidin tu Bilal. Nang tukang adzan tu ngarannya Bilal bin Rabah, tu ngaran urang. Bilal tu ngaran urang, Bilal bin Rabah. Kenapa orang jadi bang ke masjidan barataan? Di mana ada Bilal, di situ ada Rasulullah. Ada orang anu bapitua, kenapa jar itu di mana dapat? Nah, jar kita, ini ngarannya hadis nostalgia. Hadis kenangan jar Habib Mustafa. Kan biasa orang kalau amun Bib lah kenangan tuh, anu nostalgia, keingatan, rasa ada. Ya kalau anu orang nang hidup nang tuha-tuha bahari nih, baik diputarakan lagu Rhoma Irama Begadang Jangan Begadang, keingatan bahari tuh, no, keingatan bedum macam-macam ya kalau. Nah, macam-macam keingatan tuh, maka orang bila orang main gedum itu mesti lagunya lagu dangdut biasa kayak itu. Obat nyamuk tuh tapakan pokoknya. Itu biasa kayak itu. Apa nostalgia, keingatan. Nah, ngaran keingatan tuh perasaan rasa ada orang walaupun orangnya kadada. Ini perasaan. Kalau bubuhan Wahabi nya kada tahu di perasaan. Nabi gin perasaannya mati, mati ya sudah. Amun kayak kita ini perasaan Nabi itu rasa hidup. Apalagi mun dibacakan hadis Rasulullah, rasa ada mencungkung wujud Rasulullah. Itu orang nang itu, orang nang sampai ke Nabi itu nya, nya baca Nabi tuh, baca hadis tuh, rasa ada orangnya. Jaka hari pahlawan tuh, hari pahlawan, tanggal berapa hari pahlawan, tanggal berapa? Tanggal 12. Ya kalau, berapa? Nah, itu untung ada yang tahu pahlawan lah. Tanggal 10 November itu hari pahlawan. Begitu diperingati perayaan hari pahlawan, di situ kebayang kita. Kebayang bahari nang bubuhan bahari nang memperjuangkan negara Republik Indonesia. Keingatan kita Imam Bonjol, Imam apalagi itu anu Diponegoro, Imam S. Arifin itu lagu dangdut. Keingatan di Cut anu, Cut apa, Cut apa itu? Cut Nyak Dien, Cut Keke, oh, Cut Tari lebih antik lagi ya kalau. Inya keingatan nang itu, nah, keingatan nang itu lah, nang maulah keingatan nang itu lah. Makanya otak kita ini disuruh mengingati jasa orang. Almarhum Soekarno berucap, ujar Presiden Soekarno, bangsa yang besar itu bangsa yang pintar menghargai para pahlawannya. Umat yang hebat itu pintar inya membesarkan nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa orang kada hakun membesarkan Nabi? Kenapa orang jadi kada hakun membesarkan Nabi? Kada mau membesarkan Nabi yang biasa. Itulah manusia nang sombong. Sombong, dikiranya inya tahu di Quran tuh inya sorang, dikiranya ilmu tuh ilmu inya, dikiranya inya tuh hidup ini karena inya, itu semata-mata hidup, ilmu, amal semuaan berkat karena Sayyidina Muhammad. Ujar cak lontong, mikir, mikir cak lontong. Itu baru cak lontong, belum cak anu lagi, belum cak anu, apa, cak soto, ada lontong, ketupat, ketupat, ketupat. Nah, itu tuh lontong baru. Ya Allah, kada gampang kan. Jadi hidup ini jangan bungul. Orang nang kada hakun membesarkan Nabi, menganggap Nabi itu biasa, itulah jelas bungul bin goblok, bodoh. Iya. Nang pintar tuh bubuhan kita nih ya. Bubuhan nang membesarkan Nabi nih. Di mana majlis Nabi ada di mana-mana. Di Samarinda, di Tanah Hulu, di luar negeri, bilanya ada majlis taklim se-Samarinda di mana aja membesarkan Nabi, itulah majlis yang bermanfaat, yang berberkah, yang pintar. Bukan orang pintar tuh minum Tolak Angin, tetapi orang pintar tuh bisa membesarkan Nabi. Bujur kada, Beb? Sawa kada gampang, beluman lagi ular tadung sawa lah. Iya kalau kita menyambung muzakarah supaya kita ini hati-hati. Ini kudangar di Islamic Center ada meundang bubuhan tokoh Wahabi nang bejanggut, siapa ngarannya, undang apa? Siapa ya ngarannya? Nang di ini, nang Sapik ke siapa tuh? Nang Basalamah kah, Basalaman itu nang Basalaman. Banyak tuh. Itu Wahabi lah. Wahabi itu lah. Apanya kada wallahu a'lam, dasar Wahabi nintu. Banyak nang Wahabi-Wahabi itu kalau ada puan di Samarinda nih nah, kada tahu jua pang siapakah, bilanya ada majlis taklim Wahabi, jangan didatangi. Bukan memusuhi, daripada tegoncang akidah kita, daripada tegoncang kita asa cinta dua Nabi hakun basalawat, tiba-tiba kita kada lagi basalawat, merusak kita. Bagus jangan didatangi. Bukan kita memusuhi, takut kita kalau pina kita tarubah kita, kalau pina kita tarubah. Kalau pina kita terubah, aku ja anu aja lah, supaya handak sharing-sharing aja. Jangan, kalau kita umpat kita, biar aja kita umpat urang bahari, Bib ai, ya kalo. Biar aja umpat urang bahari, kada apa-apa. Urang bahari basalawatan, bamaulitan, batahlilan, apa lagi tu, bajikiran, umpat ini itu aja, nyaman parut. Batahlil makanan, makanan, ya. Bubuhannya apa? Urang disambatnya. Ulun ini bajuang banar pian supaya kita ini sama-sama, ulun, anak bini kita sabarataan, mudah-mudahan jangan taumpat aliran lain pada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oh, ini hati-hati, hati-hati. Pina nahap sumbahyang, pina nahap. Pina nahap. Sumbahyang pina nahap, sumbahyang pina nahap, nah. Janggut pina panjang, sakalinya Wahabi. Nahap. Bujur itu, hati-hati, hati-hati wahini. Tuh di Aceh, di Aceh, Wahabi diusir bubuhannya, pian. Biasa, ada di YouTube, ada mana tuh? Facebook, nah, tuh, tuh. Nah, itu hati-hati. Urang cinta dua nabi, ada nang pian baasikan nang bini bacintaan dua bini. Bacintaan nabi, bacintaan. Bib ai, bacintaan dua bini. Ada orang maharu-haru. Terjadilah kita kada cinta lagi dua bini, bamusuhan. Nyaman kada? Ada nyaman, harta nah, nah harta nah kaya itu nah, ditarik urang, dah, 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 kada nyaman. Aduh. Nah, itu. Itu penting, Beb. Ya kan, Beb? Nah. Nah, itu. Itu. Basuh sini ya, udah. Nah, itu. Itu tuh penting. Jadi hati-hati wahini, wah hati-hati. Kita kada bamusuhan, cuma kita menjaga. Nang sudah ahlu sunnah, nang bubuhan nang katuju bamaulitan di sini, di mana-mana katuju bamaulitan, membacakan maulid Nabi, itu sudah pertahankan. Jangan umpat, kalau ada orang pangkalan diracuni, biasanya bubuhan itu masuk ke fakultas-fakultas tuh. Di sekolahan-sekolahan mahasiswa, di situ dimasukinya. Nang urang nang kada ngerti agama aja dimasuki, paham langsung. Coba bayangkan, nang kaya Guru Jamal mengaji puluhan tahun, 20 tahun di pondok. Nih, nang kaya Habib ini berapa puluh tahun di pondok pesantren. Kaya Habib Umar berapa puluh tahun di Makkah, sidin. Di Makkah, di mana-mana di mengaji, mengaji. Ini kalau mengaji, mengaji, belajar bahari urang balai bahari. Nang tasrifan tu, tasrif tu belajar 3 bulan, 4 bulan. Fa'ala yaf'alu fa'lan, apa menghafal tu. Fa'ala, fa'ala, fa'alu, fa'ala, fa'ala, kepalaku ngalu. Fa'ala nih. Menghafali fa'ala yaf'alu, bina itu, bina ini, tujuh bina dihafali pulang. Pertambahan itu, pertambahan ini, nang mujarradnya kaya apa, nang sulasi mujarradnya kaya apa, nang mazidnya kaya dihafali jua nang itu. Belum jurumiyah pulang, al-kalamu huwal lafzul murakkabul, sampai wallahu alam ujungnya. Sampai pulang habis ding itu, anu pulang nang nyambat aja pang lah, nang kaya Qotor kitab nahunya, imbah itu pulang Alfiyah di anu pulang. Kawakib, apalagi tu nang anu, apa ngaran tu, nang Mukhtasar Jiddan, macam-macam ai, nang macam-macam ai, nahu dihapali. Imbah itu pulang nang kaya urang alim tu belajar nang segalaan, nang usul mausul, usul fikih, usul hadis. Imbah itu pulang nahu sorof, apalagi tu mantik, balaghah, ma'ani, sambatannya aku menyambatnya aku bisa jua itu. Baimat nang itu belajar nang itu. Baik, inya memaham kitab dengan alat. Urang maulah rumah ni aja nah, mun kada baalat mau jadilah. Mun baigut aja kada jadi dah. Kaya apa baigut maulah tihang baigut, Beb lah. Ini bakitab. Nang ini hanyar belajar kitab di buku, bukunya pulang, bukunya pulang. Nang buku nang tulisan nang kada dipertanggungjawabkan itu, buku Latin dilajarakan ka urang. Nang urang fakultas nang kada paham nang ini, inya langsung mendangar. Inya pender itu hebat pang. Wah, pender itu diulah-ulahnya supaya urang tuh hebat bisa. Ha, penderan tuh, wah, penderan tuh supaya urang menarik urang. Anu, jar bahini tuh, anu, apa ngaran tuh, apa, casing. Nah, dalam bahasa casing itu kita bungkusnya. Ada kawan nukar rokok, nukar rokok bentul, nukar rokok bentul. Eh, nukar, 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 nukar apa? Ada orang kan nukar anu casing, dia ada bajual kerongkong HP kah jar. Kerongkong tu kan casing, ada kah bajual kerongkong HP jar, kerongkong HP. Maksud casing. Nya casingnya aja hebat suara macam-macam itu nih. Akhirnya untuk mempahal kita kan hebat nih jar. Kadang-kadang orang kada mengaji ke pondok, pandernya hebat banar, hebat kata-kata. Lalu kita dibungulinya. Bapak sekalian, bapander tu baaturan pander tu supaya orang tu terpesona. Isinya bunyi kutai, ini ada isinya sama sekali itu. Pupus segalanya tuh. Leh lopat. Nah, ya. Kada baisi. Cuma kisah. Kita maka mendengar, wah, hebat banar si anu ceramah dari Jakarta, dari anu, oh, hebat banar. Padahal mun ditakuni mengaji aja luput, membaca Quran aja kada bujur. Membaca Quran aja mat iwad kada tahu, mat lin kada tahu. Napa lagi mat anu, mat badal kada tahu. Mat jaiz kada tahu, mat wajib kada tahu an. Nang itu aja kada tahu. Nang lain ini percaya ai, imbah percaya-percaya dipanderinya. Imbah dipanderinya, harus sakalinya Wahabi. Jangan lagi bersalawatan. Itu manusia biasa, sama aja lawan kita. Kada usah lagi bemulutan, kada usah lagi bearwahan. Orang mati kada perlu lagi diarwahi. Nah, coba ini kan, oh, kita ini percaya ai. Imbah bulik pada itu, kada mau lagi beparapen, kada mau minyak harum, batahlil kada mau. Akhirnya mati abahnya, mamanya bakalahi lawan anaknya. Mamanya masih mempertahankan nang bahari. Nang anak ini sudah. Oh, banyak kejadian tuh di mana, di Inggris. No, Inggris. Hati-hati. Jadi ulun tujuan kita ini kada apa, supaya kita ini ahlus sunnah dihidupakan. Supaya jangan tasalah. Ini mumpung Habib ini ahlus sunnah barataan, alhamdulillah. Dan ini untung mau hadir sih kita, berkat sidin ini, ya Allah. Yang keempat lagi di sini. Rukun nang kedua, nang keempat, penjelasan Fatihah. Ini sembahyang ini wajib. Jadi syarat-syarat Fatihah, satu, memperdengarkan akan dirinya jika ia baik pendengaran dan tiada ada guruh. Jadi kalau orang sembahyang itu wajib hukumnya membaca Fatihah. Wajib hukumnya membaca Fatihah. Jadi bukan sunat. Nang ngaran Fatihah itu, ujar Imam Syafi'i, termasuk bismillah. Bismillah itu ayatun minha, ayat daripada Fatihah. Jadi wajib babismillah. Kalau ada orang kada babismillah, nang penting inya jangan membawai kita. Kita kada menyalahkan inya, kita meumpati Imam Syafi'i. Syafi'i mengatakan bismillah itu wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rasa sumbahyang Jumahat nah. Nah. Ya kalau bujur-bujur bacaan itu. Jadi wajib didengari oleh dirinya sendiri. Jadi kita sembahyang itu wajib mendengarkan diri kita sendiri itu. Nah, wajib kita mendengari. Sakadar talinga kita mendengar, amun talinga kada tuli. Atau jua kalau kita kada mendengar, atau talinga itu mendengar jua, cuma tumbur, saalaman tumbur, guruh. Wah, ulun bakalahi sabarataan. Tapi nang lain kita bakalahi, anu jin bakalahi namanya. Tumbur, mobil, oto, sama aja. Nah, tumbur bakal anu benyaring tadi, kita kada kawa lagi mendengar, kada apa-apa nitu, karena itu terganggu bukan karena kita, karena tadi tuh, karena riuh tadi tuh. Jadi kita wajib mendengar Fatihah kita itu. Bismillahirrahmanirrahim. Sekadar talinga kita mendengar. Jangan jua benyaring pada orang baimaman, berjamaah. Kita berjamaah pada orang nyaring. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Taganggu di higa. Ini sekadar talinga karena rukun qauli sama takbir rukun qauli karena rukun yang diucapkan bertaalluk atau berhubungnya kepada sama didengar bacaan itu wajib kita mendengar kalau kita kada tuli. Mun kita tuli pang biar aja seadanya, jangan bakakarasan. Aku kada mendengar lagi jar. Mun tuli bakarasan nyaring lah kawa. Itu fikih. Fikih ngarannya. Ingatakan kaluarnya, kaluarnya muntung suara itu di suaranya Rasulullah. Jadi Nur Muhammad tu hakikatnya. Nang mendangar ini pun Nur Muhammad jua. Nang mendangar Allah Ta'ala. Jadi sempurna asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya kah? Bismillahirrahmanirrahim. Sekadar kita mendangar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik. Nah, kalau ada orang nang babacaan, kada babacaan baca Fatihah, maka itulah nyalah. Nya ada kita melihat di masjid tu. Kada muntung aja kada bakarimut. Sadangkan kita bagamat aja kada di tangan, kada sah sembahyang kita manurut Imam Syafi'i, manurut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Syafi'i nang sudah kabanyakan sudah wantar di seluruh dunia ini Imam Syafi'i kabanyakannya. Demikian Imam Malik pun kaya itu jua rasa didangar. Jadi kita bismillah. Amunnya kaya ini pang baucap muntung bakimut tapi kada suara. Itu kada boleh. Kada boleh. Kan ada wahini nang sembahyang tu nah, kada suaraan jar. Di muntung, bamuntung cuma kada. Itu ngarannya menggisang gusi aja ngarannya. Apalagi nang kaya itu nah. Jadi nang kaya apa? Didangarakan talinga. Amun di dalam hati aja, maginnya kada boleh kalau pang. Kada boleh, karena nang di hati ini spesial dua. Apa rukun sembahyang di hati? Yaitu nang pertama adalah di hati niat, dalam hati yang dicarikan terdahulu. Yang kedua adalah tertib. Jadi tahu tu kena akan datang tu. Niat sudah, tartib kan terakhir. Artinya tartib itu nang dahulu didahulukan jua, nang dudi didudikan jua. Jangan kita sembahyang asal-asal sembahyang. Karena nang dipakai itu ilmu Nabi. Ilmunya Nabi, gawiannya Nabi nang kita pakai. Sehingga kita beramal itu kada kelihatan lagi diri kita hakikatnya. Tetapi amal itu amalnya Nabi Muhammad. Munnya nang itu pasti ujar Nabi, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Munnya kita mutabaah lawan Nabi, maka kita akan diterima ibadah kita kepada Allah karena Nabi, Tuhan kita melihat kita bukan kitanya, nabinya itu nang nampak batajalli kepada diri kita. Munnya kita mun kada beilmu, mun ilmu sorang tadi tu asa-asalan, ilmu sakahandak, sembahyang asalan. Nah, ini sakahandak ngarannya, baca Fatihah luput. Biar tuha mun luput kada kena. Maka dibujurakan bacaan itu. Mun sudah bujur, mun tasalah jua, tapi kita sambil balajar. Ujar bahasa kita dimaapakan aja. Yuk aja asal kita mau balajar. Makanya wajib ilmu dari buayan sampai ka liang kubur. Wajib balajar. Urusan dapat kada dapat itu urusan Allah Subhanahu. Yang penting kita balajar, balajar dulu, balajar. Cuma balajar tu kada dipaksa jua. Munnya kita kada bisa manyambat shin, shin kada bisa shin, minasyaiton, minasyaiton. Sidin kada kawa manyambat. Guru jangan bapaksaan jua. Ya sidin kalau kulepaskan ini gigiku tahambur. Nah, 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 kada bisa. Jadi jangan bapaksaan, sakamampuan aja. Cuma supaya kita ada jua tuh pernah balajar. Nah, itu belajar tuh penting. Nih malam-malam ini hukum belajar nih. Makanya berniat sengaja aku belajar ilmu agama lah karena saumuran sampai ke mati aku. Andai kata pian malam Senin kena kada turun, ada ujur apakah? Niat balajar tatap ditulis sebagai orang panuntut ilmu. Karena niat itu innamal a'malu binniyat. Ulun nih tiap hari baniat mudahan kawin, mudahan kawin, baniat terus nih. Sampai ini kada takawin-kawin jua lagi. Tapi ditulis terus kebaikan tuh handak kawin, handak kawin. Mati ulun, ya tetap kada kawin jua. Nah. Nah, tapi perjuangan belum berakhir. Masih banyak menuju Roma. Roma ada di Jakarta. Iya kah? Jar siapa, Bib? Lah, ingatakan, balajar tuh penting kita nih. Ini gawian hari-hari sembahyang nih. Mun kada gawian hari-hari ngalih. Nang kaya ini sembahyang batal, nah, pian sembahyang bakuling-kuling batal nih. Nah, batal sembahyang ini perhatikan jua. Bismillahirrahmanirrahim. Batal. Batal sembahyang kaya itu. Kecuali awak sidin memang kada kawa diatur lagi. Memang awak sidin memang nang kaya itu. Mungkin stroke kah, atau memang mungkin kada kawa dipingkuti, jalan lagi sidin. Allahu Akbar. Ditahani, lepas. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, kalau ada orang sembahyang nang kaya ini jangan diparaki. Bahaya kita dihantam sidin terus. Tapi kaya apa? Kada batal karena sudah dasar kaya itu. Urang stroke tu kan nah. Ini kada kawa diulah-ulah, ini dasar kaya itu. Tapi kalau urang nang waras, nang sehat, umpatan jua nang kaya itu nah. Paham tu lagi. Maharu-haru urang sembahyang. Allahu Akbar jar. Nah, ada, ada. Iya kah? Supaya kita usahakan sembahyang kita ini kaya apa, sakira-kiranya kita ini kawa tuh malihati Rasulullah di awak kita. Mausahakan kita sembahyang itu supaya kawa perasaan kita rasa Rasulullah nang sembahyang di awak kita itu nah. Itu nang kita bausaha supaya menghancurkan perasaan diri kita, nang hilang diri kita, nang ada dirinya Rasulullah. Itu nang bagamat kita, nang jadi basalawat, nang basalawat, nang memandang tu nah, nah sembahyang. Oh, Nabi nang kaya ini pang, pamulaan gitu. Nang kaya ini pang, memandang supaya kita hilang mbah itu. Dasar sidin ada. Nah, Allah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Itu talah, cuma jangan tapi dipikirakan. Jangan tapi dipikirakan. Dirasaakan aja, ya kalo. Sembahyang kada kakaruan kena. Wah. Wah. Sudah, keterangan ada sudah. Nah, yang kedua pulang di sini. Yang kedua pulang. Yang kedua, tertib artinya menurut nazam yang dikenal, susunan. Jadi kada boleh Fatihah tu dibolak-balik. Bismillahirrahmanirrahim. Hanyar alhamdulillahirabbil alamin. Sunat jua antara satu ayat ke ayat tu biqadri tanafus, sekadar senapas. Antaranya tu nah. Sunat hukumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ukurannya sesunat. Kalau inya jar Guru Sekumpul di akhir mad arid lisukun itu dua harokat, inya mad arid lisukun tu bisa sampai tiga. Bisa dua harokat, bisa ampat harokat, bisa anam harokat. Ya kalo? Munnya arid lisukun itu dua, dua semuaan. Munnya ampat, ampat tu mulai. Munnya anam, anam. Contoh, Bismillahirrahmanirrahim. Dua harokat. Alhamdulillahirabbil alamin. Sama. Arrahmanirrahim. Wajib tu. Maliki yaumiddin. Sampai waladdallin. Munnya ampat, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sama. Amunnya anam, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Makmum kena kekelawasan nunggu. Dah handak bakamih, ada handak bahera, ada handak, ya, ada handak, nah, ya kalo macam-macam. Maka jadi imam jangan terlalu panjang, lihati makmum. Bila makmum tu sudah kegatalan, sedang aja nah, jangan, udah ampih, anu di nang nyaman-nyaman lah. Jangan terlalu panjang. Ini sembahyang magrib sabihis. Lawan hal ata. Ini kadang-kadang manusia ini pujungan. Mun di tengah orang banyak, panjang-panjang ayat. Mun tengah sorangan, inna a'taina aja. Buh, apalagi mun di belakang ada gubernur, ada bupati, ada wali kota, ada presiden, ada pejabat nang badahi barataan nih. Nya kada badahi kan hancur dahinya. Nah, mun sudah nang itu datang di belakang, apalagi bos nang baduit banyak, bah, panjang banar ayat. Sembahyang lupa. Sembahyang nang mestinya di rumah biasanya membaca inna a'taina qulhu. Imbah ada pejabat lain, takbir gin biasa di rumah ya. Allahu Akbar. Biasa. Imbah takana pejabat di belakang mencari-mencari muha. Kalau mencari nama, pada sudah batasmiah jua. Muha sudah ada aja kada dicari lagi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya. Mbah sorangan. Allah Akbar. Allah, bungulnya. Kada ikhlas. Kada ikhlas. Kada ikhlas karena manusia. Nah, naudzubillah. Kita bainu daripada kada ikhlas itu. Iya kah? Nah, itu. Nah, tu orang planet tu. Nah. Ayo, kaya apa habarnya? Nah, ya kalo, jadi tiga, jadi tu. Jadi, kaya apa jar membaca Fatihah amun disambung? Boleh haja. Diwasal. Cuma menyambungnya bujur-bujur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kaya itu nyambungnya. Iyanya basabdu, iya, jangan iya. Ini belajar nih jadi imam nih. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. 'Alaihim berendam, 'alaihim ghairil, ada tuh dah kami, tuh di masjid kami situ ada nang menendam mim. Mimnya berendam. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Mudah kaya kerasukan him. Buh, sambur aja kok. Buh, Habib menyambur ya. 'Alaihim go, mim batamu go itu idhar syafawi. 'Alaihim go. Hum fiha syafawi. Hum go idhar syafawi. Ya kalo. Nah, kawa. Itu ilmu Nabi berataan. Kada bisa. Kita ini sembahyang memakai ilmu Rasulullah, bukan ilmu kita. Kita kada bisi ilmu. Amun kita bisi ilmu, ya ilmu sakahandak tadi. Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Ihdinas siratal mustaqim. Kan. Itu bujur-bujur Fatihah dibelajar, itu rukun. Bujur-bujur Fatihah, am kira-kira Fatihah kada bujur, jangan jadi imam, jangan sarik kita kada jadi imam. Ini marah rancak. Mantang-mantang kepala, kepala umpamanya kepala haruan. Mun kada bujur, artinya luput, kada usah dikakarasi. Jadi dosa banar, ya. Ya, Allah Akbarnya bilang kada. Allahu Akbar. Kemudian, aku madahakan nang bujur aja, mamadahakan ampun Rasulullah. Mamadahakan ampun Nabi nang kaya itu tuh ilmunya. Dan amunnya mangaji, amun napas tuh habis, jangan disambung. Jadi imam, napas habis, balagu pang. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ujar jamaah, amin. Bah. Dikiranya inya nang sembahyang tu padahal nur Sayyidina Muhammad. Berkat Sayyidina ini nah kacungulan, berkat Rasulullah ini berkat. Sama berkat, sama berkat Nabi. Lain Habib Umar pang tu berkat Nabi. Lain Udin pang berkat Nabi sama. Jadi kita ini semua takumpulnya di hadrat wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin, takumpulnya di hadrat Rasulullah barataan. Bagi urang nang pinandu wan Rasulullah. Oke? Nah, sedikit lagi lah, jadi paling-paling. Kalau amin, amin. Nah, amin itu bakas wali kota bahari. Ya kan? Amin itu isim fi'il. Maknanya istajib. Isim tapi maknanya fi'il. Ya kalau di nahwu tu lah. Amin maknanya istajib. Istajib, kabulakan ya Allah. Jadi amin tu boleh amin. Boleh jua amin, boleh jua, boleh jua. Boleh jua amin, boleh jua. Nang kada boleh emen, kada boleh. Cuma nang bagus itu nang kaya nang biasa, amin. Cuma habisakan dulu waladdallin baru amin. Habisakan imam baru amin. Waladdallin. Amin. Ini kada rancak. Waladdalli amin jar. Ada nang waladdal am sudah, waladdal amin. Apanya dodol nang mana ikam pakai? Maharu-haru banar eh. Waladdallin habisakan si amin. Sidin mangaji anu, sidin waladdallin tadi tu gigi sidin. Nah itu ya kalau kaya, ya kalau, nah, ya kalau gigi sidin ompong. Ada kalau lihat TV supaya ke depan dia. Nah, ya kan? Giginya ompong. Waladdallin tu jadi takaluar waladdallin. Dallin, jadi angin. Waladdallin, giginya ompong. Waladdallin, gitu nah. Jadi dia om angin. Nang kedua, jar sidin, nang ketiga, membaca Fatihah tu mualat. Artinya tiada ada perceraian yang lama antara ayat Al-Fatihah. Jadi imbah waladdallin, bismillahirrahmanirrahim. Sekedar anu, sekedar senapas, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jangan talawas pemisah. Bila lawas pemisah, berarti batal Fatihahnya. Diulang, bukan batal sembahyang, Fatihahnya batal, diulangi pulang. Jangan kata lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Jadi jamaah, oi, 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 lakasi, oi, oi, lakasi. Kada boleh tu, itu wajib hukumnya mualat. Basegera tu wajib, jangan balambat-lambat. Nang kaya urang baudu wajib. Nah, kalau baudu itu sunat mualat. Imbah mambasuh tangan, mambasuh kapala, ya kalo? Itu imbah kapala, imbah tangan, sunat ka kapala. Boleh haja kena-kena. Kalau pang imbah mambasuh tangan, badiam aja setengah jam dulu. Kena hanya kapala, asal jangan batal aja, boleh aja. Nya karena bahari kan di sini banyak batang dulu, batang rakit. Jadi di situ kena mambasuh kapala, anu, mambasuh tangan, di sebutingnya kena mambasuh kapala, di situ batis. Nah, terakhir kena, anu, batisnya terakhir di mana? Ke Jakarta. Boleh aja nih tuh. Tapi kalau Fatihah kada boleh, musti wajib mualat tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nah, itu. Kada boleh tadi, kada boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Digawi orang. Arrahmanirrahim. Digawi. Nah, itu kada boleh, kada boleh itu. Wajib mua. Han, nang kaya ini mau kada dipadahakan kada tahu. Sedikit lagi tuntungakan dulu, kena tuntung kisahnya. Nang keempat, memelihara huruf tasydidnya dan makhrajnya. Seperti iyyaka na'budu wa iyya, bertasydid wajib. Bismillah, kada boleh bismillah. Tuh hilang tasydidnya wajib. Bismillah, ini kada. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ada orang Banjar menyambat ra tuh ra malolo. Bismillahirrahmanirrahim. Inya musti tarkik, tarkik, tarkik lawan tafkhim tuh musti tahu. Ar-Rahman. Jangan dibaca Ar-Rahman. Itu ngarannya kada tafkhim. Ar-Rahmanir-Rahim. Ngerti, Bu? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anta salah nintu. Dibujurakan. Iya. Sebab kalau iya tu merubah makna bilanya iya akan engkau, eh matahari, engkau kami sembah, pian nang memberi, berartinya batuhan lawan matahari amun babuang tasydid. Ada bahari imam di mana tuh, sini kada iya, aya, aya na'budu, aya nasta'in, bah. Bahayaan ini. Datang uyak-uyak kan bahaya. Nah, itu. Tasydidnya bujur-bujur. Jadi kalau hirrahman, bismillahir tipis, ro tebal, bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu kena pembicaraan di Fatihah dan makhrijal hurufnya. Yang kelima, jangan ada salah satu baris yang merubah makna. An'amta dibaca an'amtu. Salah aja. Siratal ladzina an'amtu alaihim, jar bungul banar. Urang an'amta batal ta. Fatihahnya tasalah tuh baulang. An'amta dibaca an'amtu. Ada nang bahari siratal ladzina anamta alaihim. Ada nang anam. Kanapa kada tujuh sakalian jar kok. Nah, itu. Yang keenam, jangan membaca dengan qiraat yang jarang dipakai serta merubah makna. Kalau kita kada ahli qiraat, jangan umpat membaca Quran nang baqiraat. Memang afdol kalau jadi imam atau kita membaca Quran nang qiraat. Kalau kita paham, lawan jamaah tu paham. Mun berataan ni kada paham, kita membaca qiraat. Bingung kena, kenapa merubah? Urang wadduha, inya wadduhe. Ingat waras. Wadduhe wallaili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Jadi jar urang kada paham nih, bah salah sida tu baca Quran, salah tu kada bujur itu jar. Inya kada tahu, kada bujur aja. Nah, karena menjaga fitnah itu nang mengakibatkan rusak, berdosa. Jadi kita baca nang qiraat, qiraat Hafs dia nang biasa-biasa aja. Kecuali memang pada tokoh-tokohnya terkumpul ayu handak bakiraat. Nya kadang-kadang nang baca qiraat ni jua kada jua pang lah. Kadang-kadang inya ilmu tasawufnya kadada, laluannya rasa paharatnya pada orang tuh, wow, rasa iya, mau qiraat lebih baik, membaca qiraat tuh rasa iya ya sudah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha, ujar. Rasa harat perasaan, padahal itu jua. Wadduha tu matahari jua artinya. Nah, nya qiraat tu banyak, ada 14 qiraat. Macam-macam, ada nang sampai tujuh, macam-macam. Aku ada belajar jua pang itu. Ma paguruanku ahli qiraat, Kiai Haji Abdul Rasyid, ahli qiraat sidin luar biasa. Doktor Quran itu. Paguruan aja harat, aku kada harat. Paguruan banar ai. Cuma ada pang diimalahakan nang kaya nang bacaan anu tu nang ke tulak ke apa, ke laut tu nah. Bismillahi majroha dibaca majre imalah. Bismillahi majreha wa mursaha. Nah itu. Sebuting itu aja, jangan bismillahi majreha wa murseha, jangan jua. Ada lagi nang saktah tu perlu aja dibujurakan. Ibu-ibu rancak membaca Yasin kalo. Itu saktah tu perlu dibujurakan tu. Napa tu nang? Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadza. Itu batahan tapi napas kada boleh astop. Tetap behinak, tapi behinaknya itu tetap besetop, tapi hinak kada boleh putus. Mim marqadina hadza. Nah, itu karena saktah. Banyak di Quran saktah. Ini kada membaca mim marqadina haja. Mama. Maka penyaringnya apa jar urang? Min marqadina hadza. Itu ngarannya saktah. Qala bal rana ala, nah, itu di surah Kiamah apa tuh? Nanti itu ya. Jadi banyak Quran tuh yang perlu. Sebab lah salah kita berdosa membaca Quran. Mun daripada salah, bagus kita membaca Qul huwallahu ahad kah, nang Quran nang lancar aja. Ini kadang-kadang baca Quran, wah, baca Quran laju, tapi kada tahu hukumnya. Mad lazim kada tahu. Ya kalo rumpek, fala yahzunka qauluhum, batahan, ditarusakannya aja jua. Disuruh baca Quran di kuburan, laju pada urang tuntung. Nyaknyu, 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 nyaknyu bacaannya. Di kuburan, makanya kita kalau ada orang meninggal dunia, bagus di Quran, di kubur itu dibacakan Quran. 3 hari. 3 hari dibacakan Quran di kubur, supaya apa? Nang dalam kubur dapat rahmat. 3 hari membaca Quran dan barii duit dibanyaki, karena kada gampangan di Quran, di kubur itu banyamuk. Urang 3 hari membaca Quran, diunjuki nasi kada, duit sadikit membari, mana banyamuk, mana mangantuk mata, mana balum-baluman lagi bubuhan nang zombie datangan. Ada kawan di, kawan batelpon gitu, moto, sakalinya badua, batiga di higa. Rambut panjang kasih, "Siapa namamu? Namamu siapa?" jar. Kan, sakalinya binatang, anu, jembatan Ancol, nah itu. Baca Quran. Jadi yang disuruh baca Quran itu nang bujur-bujur jua bacaan. Nang hafal Quran, nang fasih bacaan, suruh baca Quran. Banyaki duit membari, mun duitnya, mun kita bisi duit semiliar 2 miliar, barii 10 juta kada salah jua. Ini nang baca Quran, nang baca Quran ni jua surung terus. Kada tahu surang kada bujur, belajar kada mau, membacakan Quran di kubur mau. Belajar kada mau, tapi membacakan Quran mau. Dikutuk Quran mengutuk. Aku ja mengaji sekolah hanya 2 jam nih, 10 juz sudah. Apakah 10? Mun dilihat di sini aja ya. Muntung aja begarak, babacaan kada. Menggusuk, anu, menggisang gusinya. Minun, lihun. Itu anu, mayat di dalam kubur itu, jakanya inya kawa bangun, inya tuh sakit hati itu. Lain Quran nang tuh bom. Perasaannya bacaan. Jadi jar mayat dalam kubur yang baca ini kan. Jadi jar mayat, ujar mayat di kubur. Tolong, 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 tolong. Nah, jarnya, tolong, tolong. Inya kada kawa bangun. Iya kalo? Kan? Babacaan tu dibujur-bujurakan. Mun pacang tasalah tu balajar dulu. Batahlil gin mun kada bujur. Batahlil mun kada bujur. Ya kada kena jua. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil asim, urang azim dipa asim. Allah bihamdihi, subhanallahil asim. Datang Asim Patikong, ujar Asim, "Kamu panggil saya ya," jar. Urang taqabbalallahu minkum, nya kada taqabbalallahu minkum. Urang ya Karim, ya Kasim, ya Kasim, ya Kasim. Nah, itu jadi sampaikan dulu, mudah-mudahan manfaat yang kita, mudah ada berkat Rasulullah. Ini semata-mata kita mengisahkan ilmu Sayyidina Muhammad. Nah, itu. Kada ada pang manusia yang sempurna. Jadi kita karena kada sempurna ini kita mau belajar, kita kan sempurna. Mun nang sempurna tu Sayyiduna Muhammad. Makanya sempurnakan dirimu dengan Nabi Muhammad. Ya kah, Guru? Ya kah? Ya kah lah? Nah, sempurnakan dirimu dengan Nabi Muhammad. Artinya kita belajar lawan ilmu Nabi Muhammad. Kaya apa cara? Ya lawan guru-guru, guru-guru nang sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kena sambungannya pulang akan datang. Mudahan kita selamat dunia akhirat. Mudahan berkat Rasulullah, bakeluarga Rasulullah, kabul segala hajat kita. Dan doakan ulun sekeluargaan mudahan sehat barataan jua, pian jua panjang umur dan ada kegaringan di mana sehat barataan. Dan jua sekali lagi menegaskan nang tadi, malam hari Selasa ini nah, habis juhur acaranya, mudahan kawa datang ke sini. Artinya mungkin datang aja lah, datang dah, datang dah. Nah, itu mudahan kawa kita membesarakan Nabi Muhammad terusan. Mudahan umrah barataan. Oh, ingat, Bib ai, ingat waktu mencium Haji Aswad, teman lah. Waktu ingat ulun mencium Haji Aswad, asa lucu banar pang. Mencium Haji Aswad tu asa lucu banar. Handak mencium tu, Bib ai, handak mati ulun. Ini nang bubuhannya ni nah, nang menggapit ulun di higa gasan mencium Haji Aswad. Cuma bubuhannya menggapit ulun ni model bakarasan. Bakarasan tu inya daripada supaya ulun tacium kaya apa. Bujurnya anu perjuangannya. Ulunnya senang jua. Jadi ditunjul bubuhannya, Bib ai. Ditunjul buhannya, jar ulun ni kada purun jua maanu kaya itu nah. Nang apa tu nang manyikut-nyikut tu kada wani pian, kada purun kalau pina kaya apa amun kita disikut urang. Jadi kada wani menyikut urang. Nah, amun kita handak kawin tu sudah berani mulai dah, mulai. Nah, ini menyikut kada wani. Jadi imbah itu kada berani. Cuma hati tu handak. Cuma batahan ai, terserah buhannya nunjul di belakang nah. Akhirnya bubuhannya nang menunjul, buhannya takipai barataan. Kada tahan, tinggal ini seorang ini aja lagi nah, menahan di belakang. Rupanya, nah ini berkat salawat, berkat salawat Rasulullah memberikan rahmat lawan kita barataan. Waktu handak mencium, ulun lihat ada orang Pakistan tu ai. Bolangnya kaya Guru Ping nih, putih, cuma ganal. Bolangnya ganal, anu baju Pakistan tu kan nang salawar tu nah, nang berumpi. Bapistol lah pian. Imbah itu, ulun lihati sidin di atas anu, di anu tu nah, di mana? Di intang bait anu Hajar Aswad. Nah, di situ nah, dipingkut, dipingkut sidin. Ulun di sini, apa? Diambilnya kupiah ulun ni lih sidin tu. Imbah diambilnya, dikasayakannya ka anu Aswad. Kata, "Iya lah, iya lah, no," jar. Pasangkannya lagi, alhamdulillah, jar. Berarti jar bilanya ada undangan, ini kan badahulu nih, nyusul ulun nih. Masih kada kawa jua mencium ulun, betandar. Untung bubuhannya ni masih menahan ni masih. Wah, tahan nih. Sakalinya si Pakistan itu lucu jua. Baturun inya. Imbah baturun, maaf lah, pian andai kata lah, maaf. Nah, maaf lah. Nah, nah, kaya itu nah, sin. Lalu Haji Aswad ini nah. Nah, ini kaya itu nah. Ulun berarti jin memberikan waktu, bamasuk ulun ke dalam sini nah. Nang di sini itu sidin nang menjagaakan. Ulun masuk pas intang pelernya itu nah. Jadi urang lain ini kada kawa mengganggu, inya menguasai keadaan. Pertama ulun baik itu jalan lah. Ulun kan masih anu aja, masih anu aja, masih asaan, tapi inya sudah pulang. Jangan-jangan malaikat apa? Hajar Aswad tu pertama kada ulun cium, ulun jilati aja biar, kata nah ya. Bujur, ulun jilat jan. Uma kerasaan pahit manis tu. Nano-nano tu kerasaan kan. Berapa ekor mengucup, dia umpat jua nah. Wah. Imbah itu keluar ulun tadi kepala ulun, tapi tangan ulun ini berikit ke dalam, masuk ke dalam. Masuk, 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 masuk. Ini berikit ini. Ungkiau kawan di higa, ungkiau bunyi masuk ke si kalau pina anu dia batur. Lawas ulun, lawas di mana ini. Tangan ulun nang ini menjaga kada kaya itu. Ulun kaya ini. Untung kada kaya itu jua kada. Imbah nang kaya itu, imbah nang kaya itu, nih, kutarik pulang, bamasuk di sakali aku. Nah, di situ aku bacium tu, mencium Haji Aswad tu. Imbah nang kaluar itu, ditundandarnya bubuhan anu tu, ya handak mati tu manggah. Manggah basakali, untung ditarik bubuhannya. Nah, imbah tu laskar, laskar apa? Jadi bubuhannya manggah jadi kita. Iya mang, jar laskar, dokter ya, handak dibawanya ke rumah sakit, dokter di mana, di rumah sakit napa, Aziziah kah? Handak dibawanya ka situ. Ulun kada, mati ulun sana ngalih sengaja. Maka handak kawin aja lagi, handak kawin aja. Sampai anu, polisinya itu datang maambilakan banyu minum jar. Datang maambilakan banyu, aduh, luar biasa jar. Polisi Arab memberi banyu dulu nih, Pak. Kaya apa polisi Indonesia? Nah, itu. Itu kenangan, artinya nih itu keingatan kita. Di situ kita handak mencium nih itu dengan berkat Nabi Muhammad tercium. Dan alhamdulillah pada waktu itu pintu Ka'bah terbuka. Dia berdoa mudah-mudahan kita berataan ke sana berataan berkah. Dan berdoa ulun di mana-mana mudah-mudahan kita berataan, ulun anak bini seberataan hadir dan di mana pun mudah-mudahan jangan dipisahkan ya Allah kami dengan kekasihmu Sayyidina Muhammad dunia sampai ke akhirat. Wallahu a'lam bishawab, minta ampun, minta halamin ampun maaf batin. Akhirul kalam. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله. اللهم إنك تعلم أسرارنا وعلانيتنا فاقبل معذرتنا، وتعلم حاجتنا فأعطنا سؤلنا، وتعلم في أنفسنا فاغفر لنا ذنوبنا. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لا يصيبنا إلا ما كتبت لنا ورضينا بقضائك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تفرق بيننا وبين حبيبك في الدنيا في سوى برزخ في القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدني بهداك واجعلني ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة عذاب النار. يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وسواس ومشاهدة محبتك، وأمتنا على السنة والجماعة، وأمتنا على السنة والجماعة، وأمتنا على السنة والجماعة، والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك طويل العمر في صحة كاملة وقضاء حاجة واجعل أولادنا وذريتنا إلى يوم القيامة من العلماء العاملين، من أوليائك المتقين، من عبادك الصالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.